Aja amati akamamuona amati, aa, tinasankha uyuyu, akupitirizabe zijazi. Ndikuti Amalawiso sikuti angamadabwe atamuona, tinasankha Balaba, ndi Balaba akupanga zimene amazidziwa bwino. Amalawi sangadabwe. Ma truck 300 pano ali njira, ma truck ena 100 atulukira kuzera ku Nakala corridor, ma truck 200 atulukira Dar es Salaam, Tanzania. Mawu anga opita kwa Moses Kunkuyu, iweyo umaliza mayina onse onyoza ochokera m'Baibulo kumapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino, koma palibe china chilichonse chomwe chingatani kuti chingasinthe. And zomwe ukulankhula iwe sizodabwisa, ni mizimu ya Alan Witika, munthu amene anapha munthu ochita kuchita kuwombera munthu mkamwa, sangalankhule zinthu za nzeru mdziko muno. Mizimu yakukuta. Akakhala Jesse Kabwila, ma drug anamumaliza kalekale, mutu wake sumayenda. And ndi zokayikisa kufika naye 2030 ali bwinobwino, chifukwa chomwe chinachitika zija kwa iye amaona ngati akulota. Akanakhala ali ndi ana anzeru, akanamuyitana akhale naye pansi kuti, mayi, izizi zikutanini kodi, zikuyalusani? Chifukwa pa iye yekha uja mmutu muja palibe china chonse chomwe angachione pano. Pa mutu wake unazungulira kalekale. Akakhala Vitumbiko Mumba, chomwe chimaziwa iye ndi kutchubula, kumanka nanyenga tiyana mmakukamu, palibe chanzeru china chilichonse. And izizi kuti muzione kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chatha, ndi zinthu zake ndi izi: mwayamba kumakapanga mademo ku ofesi kwanu. Zipangani mademo, ife sizikutikhuza. Imene chaive chomwe tikuona ife ndikutha kwa Malawi Congress Party. Mmalo moti mukhale pansi muyambe kumagwirizana kuona kuti kodi chinatuluzisa ndi chani, mwina ife tingokuwuzani chomwe chinakuluzisani ndi nthawi ngati zinozo, mafuta akasowa, chomwe mumaziwa inuyo kuti ama activists akalankhula, anthu akazuzula, ndi kutuma anyamata azikwanje kumakayamba makatema anthu. Anthu akakonza zionesero, chomwe chimachitika, chomwe ino mumachidziwa kuti chitha kukuthandizani, ndi kutenga anyamata azikwanje kupita kumakakapa anthu. Palibe Mmalawi amene angaganizire kunena kuti moyo ngati umene ujawo uzabwererenso mdziko muno. Palibe, palibe, no way, sizingachitike. Inuyo muzikonzekera kutsutsa kuchokera chaka chino, kuchokera 2025 mpaka na kufika 2030, muzayambiranso kutsutsa ngati mungazafikeko, ngati chipani cha MCP chingazafikeko, muzayambiranso kutsutsa 2030 to 2035. Zokayikisa kupezeka kwa inu a MCP mu chaka cha 2035 kufika 2040 mudakatsutsabe. Zonsezo kwa inu singanunkhe kanthu kena kalikonse. Malawi sangaganizirenso, sangaganizire kulingalira olo tsiku limodzi kunena kuti azabwezerese chipani cha Malawi Congress Party kubwerera mboma. Palibe, muyiwale. Inuyo mukhalira yomweyo yonena kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi magazi, ya ndi magazi, chifukwa chonena kuti iwowo amakhulupirira kukhesa mwazi. Inu choyambirira kuti mungathe kuzindikira, mukanaona kamajekete pano anabisala. Ngakhale kamajekete kuliyeko akuziwa kunena kuti palibe china chilichonse chomwe chingazachitise Amalawi kunena kuti MCP ibwererenso mboma. Moti panopa akumayang'ana ntchito zina zochita. Palibe chomwe inuyo muzichita panopa. Mukafuna kupanga mademo, muzipita ku ofesi kwanu kuja, muzikapanga mademo ngati amene mukupangawa. Ntchito yomwe inuyo takupasani inuyo ndi iliyo kodi? Ndiyopanga mademo pa maofesi anu. Tikupemphani tsono pompano mukonze mibindikiro maofesi onse a MCP mdziko muno, anthu azikabindikira umeneko kufuna kuti Lazarus Chakwera atani kodi? Achoke. Koma zonsezo sizikuthandizani, sizikusintha kanthu. Chipani cha Malawi Congress Party mdziko muno sichizabwereranso. Tizapitirira kuwaphunzitsa, kuphunzitsa mibadwo ino, ngakhale anathu amene akubwera, ngakhale ana amene akubwerawo ana wawo, ngakhale amenewo, ngakhale zizukulu zawo, kuziuza kuipa kwa Malawi Congress Party ikakamalamula dziko. Andi kulowa kwanu kwa 2020 kunali kwa ngozi. Munapulumukira munthu amene munamupha ku Chikangawa, amene ali Saulos Chilima. M'malo mwamuthokoza, zotsatira zake ndi zija zinachitika ku Chikangawa zija. Mmalawi zimenezo sazayiwala. Kumwanza tili ndi chikumbuso chachina Gadama, anafera kumwanza kuchita kukong'onthedwa. Nduna zokwanira 4 zinafa kuli chipilala amene kuja. Ntchito za Malawi Congress Party yabweranso mu zaka 5, tikukazalanso chipilala china kuchikangawa. Ntchito za Malawi Congress Party, zipilala zimene zijazo ndi history kwa ana amene akubadwa pano, ngakhale zidzukulu zawo, mpaka ana m'badwo omwe ukubwera kutsogolowo, kuti Malawi Congress Party ikangokhala pa mpando, ntchito zake tiziwaonesa zimene zija. Ndikufuna ndikusimikizireni kuti Malawi Congress Party mdziko muno sizabweranso. Inabisalira mu Tonse Alliance, zotsatira zake tikukazalanso chipilala kuliko kuti kuchikangawa. Inuyo mwa ntchito ngati zimene zizi mungamalimbe mtima unati Amalawi angazakunenenso kuti Malawi Congress Party ibwerere mboma? No way. Mayi Jessie Kabwila, inuyo chinasala mwa inu kulimbana ndi inu munthu ungofuna kutenga minyama, chifukwa zinaziwikiratu kunena kuti kugonana ndi ana ting'onoting'ono kunakusinthani ubongo wanu. Panonso ubongo wanu sumagwira ntchito. Mizimu ya tiana ting'onoting'ono tomwe mwati yawononga inuyo kutipasa matenda, Mulungu sangasekerere zimenezo. Zotsatira zake ndi izi mumangolankhula zilubwelubwe. Mwezi unowo wa namba 7 mumanena kuti mwasala pang'ono kufika 2030. Zosadabwisa inu, zaka 5 DPP sinathe olo chaka. Zona mungamakauza Amalawi olo kumakauza masapota kuti mwasala pang'ono kufika 2030, mukuwerenga masiku, mutu ukugwira? Olo masapota akamakuomberani m'manja, ndizosadabwisa chifukwa kuti wonse masapota ngakhale a Malawi Congress Party mitu yawo simatani kodi? Simagwira. Mwina tsiku, mwezi umodzi kwa iwo umakhala chaka, koma kwa munthu amene akuziwa kuti mutu wake umagwira bwinobwino sanganene kuti tasala pang'ono. Nchifukwa tikumpasa chance Moses Kunkuyu kuti asanthule mabaibulo, atenge mayina onse onyoza mmene muja, ampase APM. Koma zimene zozo sizikusintha kena kalikonse mdziko muno. Inuyo munapita, munapita, ndiponso simuzabweranso. Ntchito tanena kuti yotsutsa mutisiyire tokhatokha. Tokhatokha amene tikuziwana nafe tizitsutsana tokhatokha, chifukwa tikatsutsana tokhatokha zipatso zikumabwera pompopompo. Inu mmalo moti azikuthandizani anyamata anu, chomwe chimaziwa inuyo ndikuwagulira zikwanje kumakatema anu ma civil servant. Ainu akenu mumati mukukonza boma.